Anda sedang batuk-batuk dan mengalami radang tenggorokan, boleh nggak beli antibiotik langsung di apotek? Saya Dr. Gregory Budiman akan memberikan tips yang manjur untuk radang tenggorokan. Jadi teman-teman, ketika mukosa tenggorokan kita mengalami peradangan, pertolongan pertama yang bisa kita lakukan adalah kumur-kumur air garam. Yuk, kita lihat cara pembuatannya ya. Dengan larutan garam hipertonis akan membuat inflamasi atau peradangan mereda, dan kemudian kuman, yaitu virus dan bakteri, bisa mati juga. Air hangat ini ya, kemudian masukkan 2 sendok makan garam ya. Nih, 1. Jadi larutan garamnya harus kental, hipertonis ya. Kemudian kita aduk